Nagpaapaw din pre-disaster risk assessment meeting ang lokal na gobyerno kan syudad nin Legazpi kasubagong hapon bilang pagpreparar sa Tropical Storm Pepito. Presente sa pagtiripon ang City Disaster and Climate Change Resilience Council, mga pamayo halos sa 70 barangay kan syudad asin law enforcement agencies. Sigun kay Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr., importante ang naw ng bita na aktibidad para mas mapaghandaan ang paabuto na bagyo asin mautob ang target na mangyaring zero casualty. Kabali man sa mga natukar asin na pagkasunduan sa pagtiripon, iyo ang manlain-lain na lakdang nga ni masiguro ang kaligtasan kan publiko. Arog kan pagpapautob na nin preemptive evacuation poon alas 8 nin aga sundo alas 5 nin hapon sa aga, urog na sa mga barangay na flood asin landslide prone areas. Bukas naman daan ni balong Centrum for Recreation sa barangay Bitano para sa mga gusto nang mag-ebakwar ngunya na aldaw. Of course, cancellation of activities must gatherings tomorrow are encouraged to be suspended. Na-suspended na sa klase, kasubago 12 noon. And of course, the reporting of data na hinahagad kan sa tuyang disaster team na deadline dapat a day after evacuation and the damages. And of course, the reporting of the probable evacuees before the conduct of the preemptive evacuation, tangaling mapreparar ta sa mga nagkakanigong relief goods na pasisiring duman sa tuyang mga evacuees. Katakot kay ni nakihuron man na alkalde sa mga Legazpeño, urog na itong mga nasa delikadong lugar na dai na magpa-rescue pa mantang nasa kakusugan na ang panrarapado kan bagyong Pepito bilang pagprotehir man sa buhay kan rescuers. Sigun sa alkalde sa rauni sa mga nahiling niyang problema kan uminaging bagyo kung sain sa kasagsagan kan mga pagbabaha kadakul pa ang nagpaparescue. Pagdudoon niya, malilikayan ini kung antes pamanan panrarapado kan bagyo, nakabalyo na sa mas ligtas na lugar ang mga apektadong residente. Nahiling tanay ni sa kasagsagan kang kalamidad. Baha sa nangani ito, wala pang kasabay na horan. Ang pinagkakaagta sa peligro sa tuyang mga first responders, mga enforcers, tabi man, kung ikakaag nindo ang peligro sa indong mga sadiri, dahil na nindo isabay sa tuyang mga rescuers. But just the same, abo ko na may malaag sa peligro dahil sa katagasan kampayo. Well, we cannot say that we will not rescue, but we are just saying that we will warn you na sa panahon o sa kasagsagan na kang kalamidad, don't expect na may ma-rescue sa indo. But this is still our responsibility and obligation. Pero sana data na yan halaton na i-rescue pa sinda na kung lubuguno na ang sa indang harong o pinag-aadod na ang sa indang harong. Mientras tanto, may mga nakaantabay naman daang relief goods na ididistribuyer para sa mga mairebakwar na pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.